Le MSM prezant Ki Laverite? Emision baze lor bann kestion parlmanter e sa ki pase dan parlman. Mask pe tonbe, laverite pe eklate. Ki Laverite? Bonzour e bienveni dan enn nouvel edision Ki Laverite. Nou finn ena ankor enn fwa enn semenn ris an evennman, kot nou pe trouve kouma bann mask ape tonbe de zour an zour. Ena ki pe reve pou vinn prezidan larepiblik avek pouvwar lor la. E sertin pe trouv ki rapor lodit pa bon kan pe denons bann gaspiyaz ki pe ena. Pou sa semenn la, nou pou ena avek nou le lider Pravind Jugnauth ki pou vinn koz bann danze ki pe get nou pei aktielman. E sirtou avek prezidan avek pouvwar ki Navin Ramgoolam ape rode. Nou pou ena osi Mahen Jhugroo ki pou vinn denons ankor enn fwa bann gaspiyaz fon piblik. Apre, nou pou ena Pradeep Roopun ki pou vinn koz lor lafer Michaela Hart. Bonzour Pravind Jugnauth. Bonzour. Swit a piblikasion rapor lodit, Premie Minis vinn deklare ki si ti swiv rapor lodit, pa ti pou kapav fer devlopman. Dir nou, Pravind Jugnauth, eski lepep ena rezon pou et soke par de tel deklarasion? Toudabor, dan lezanal, zame nou finn trouv enn rapor lodit osi akablan pou sa gouvernman la, kouma li ete. Ou trouv gaspiyaz partou, ou trouv pe zet larzan par lafnet. E si mo pran kelke lexanp, deza ou trouv bann proze kouma tout-à-l'égout dan Baie du Tombeau, 464 milion roupi vinn 750 milion roupi. Flyover Caudan, inisialman prevwar pou 125 milion roupi, deza ki li ti exazere, lor la al pey enn som adisionel de 95 milion roupi, san veritab zistifikasion. Larout Terre Rouge Verdun, la nou pe aprann kitfwa ena enn reklamasion de apepre 400 a 500 milion roupi anplis. Dan Police Catering Stores, ki tom direkteman sou responsabilite Premie Minis, silvouple. Lodit finn dekouver ki napena okenn faktir pou ziska enn som de 23 milion roupi ki finn depanse. Olie ki Premie Minis pran kont, olie ki Premie Minis montre so serye, Premie Minis, li vinn dir ou ki si ti swiv prosedir lodit, nou pa ti pou la azordi. Ki li ve dir sa? Li ve dir ki se enn Premie Minis ki pe kosionn gaspiyaz. Li ve dir ki se enn Premie Minis ki pe montre ou ki li pena absoliman okenn lintansion pou al konbat gaspiyaz. E li pe montre osi ki li pena okenn volonte pou fer kwa ki se swa lor sa rapor ki finn met devan lapopilasion. Pou Navin Ramgoolam, met lord dan pei napa so priorite. Nou finn trouve dayer, bangole, amize, gaspiye, zet larzan par lafnet, fer Alibaba, sa se tipikman kiltir Parti Travayis. E dayer, sa fer mwa rapel osi ki manier li finn pilot Air Mauritius e get kot Air Mauritius inn tonbe azordi. Donk, li bon ki ou kone osi, kan mo pe koz Air Mauritius, nou pe koz zisteman, li inn al vizit laeropor kot li fer sa deklarasion la. Li bon ki lepep kone ki pe pase dan laeropor, pe mont nouvo terminal, me tou dimoun kone, mo ti deza denons li dan lepase, ki manier ena dimoun ki pros avek Navin Ramgoolam finn gagn kontra pou fournitir bann prodwi dan Mauritius Duty Free Paradise. Azordi nou kone ki manier Lasirenn finn akapar enn sertin nomb de bann magazin dan laeropor aktiel, mem ziska kafetaria finn pran sou so kontrol. E la, sa nouvo terminal la, nou aprann ki parmi tou sa lespas la, enn bon parti pou al sou kontrol de Lasirenn. Ala, vwala kot sa pei la pe ale, malerezman. Navin Ramgoolam pe dir donn li prezidan avek pouvwar pou li kapav sanz tou. Dir nou, Pravind Jugnauth, ki lepep bizin konpran par sa? Parey kouma so reaksion lor rapor lodit, mo bizin dir, mwa, mo soke kan mo tann sa deklarasion Premie Minis ki vinn dir li bizin gagn ankor plis pouvwar. Fode pa nou bliye ki an 2005, li ti dir ki dan 100 zour, li pou sanz lavi bann Morisien. Ki'nn arive depi sa letan la ziska zordi? Li'nn azir kouma enn diktater. Li finn kosionn lafrod e lakoripsion. Azordi nou trouv nou sosiete inn devir anba lao. E nou trouv pei, so limaz ki manier pe gate. Priorite bann Morisien se kwa? Premierman, nou trouv ena linsekirite, dimoun pe per, ou trouv kriminalite kouma pe ogmante, e ou trouv lafason ki manier pe touy dimoun, kouma dir pe tret dimoun plis ki zanimo. Lafrod ek lakoripsion, mo'nn dir ou, ki manier zordi nou ena enn gouvernman, non selman pena okenn volonte, me pe soutire, e okontrer, pe tolere. Kou de lavi interes bann Morisien. Lavi pe vinn pli difisil. Kan ou fek trouv enn sondaz ki'nn fek fer, montre ki zordi, lor sak trwa Morisien, de Morisien pe dir ou so sitiasion inn deteryore par rapor a seki ti ete lane dernier. Sitiasion ladrog, enn Premie Minis, kan nou pe trouv ki manier ladrog pe sirkile, pe fer ravaz pou nou bann zenes, li dir ou li pa pou met komision danket lor ladrog. Nou sosiete, kouma mo'nn dir ou, azordi bann valer pe rekile. Nou sosiete pe vinn anba lao. E kan mo get lazenes, kouma pe perdi konfians dan lavenir. Anplis de sa, mo pa bizin dir, sa mem gouvernman ki mo konsidere le pli imoral ki nou finn gagne. Enn Premie Minis avek tou so bann skandal de Macarena. Donk, ki manier ou le, kan enn Premie Minis deza ki ena tou le pouvwar, kan li pe servi institision, olie servi institision pou met lord, pou redrese, pe persekit adverser politik, enn gouvernman avek enn Premie Minis ki, mo kapav dir, le pli feb de listwar politik nou pei. Azordi, li dir ou li oule gagn plis pouvwar. Pou fer kwa? Li oule fer gagn plis pouvwar petet pou eliminn lodit. Li oule gagn plis pouvwar azordi pou sey eliminn so bann adverser politik. Dan sa pei la, nou pe konstate zordi, si ou pa ek gouvernman, si ou pa ek Parti Travayis, ou vinn anplis. Pe konport exakteman kouma seki Idi Amin Dada ti ete an Ouganda. Alor, mo dir, bizin fer bien, bien atansion e bizin pran sa deklarasion la o serye. Lepep bizin gete ki kapav arive dan sa pei la e ki danze sa reprezante. Napa kapav enn Premie Minis, deza ki ena tou le pouvwar, dayer ki kontrol tou, dayer ki desid tou preske par limem, nek pe fer pou limem, pou get so lanbision personel, pe rod fer pou so klan, parski zis enn ti group ki pe benefisie, kontigne fer madia e abiz le pouvwar. Mo les sa a la refleksion de la popilasion. Ki laverite? Ki laverite? Ki laverite? Ki laverite? Sa semenn la, PNQ ti akse lor lafer Michaela Hart. Nou finn trouve ki de akize finn trouve non koupab. Finn gagn boukou komanter lor la. Ena finn kondann lapolis pou manier ki li finn fer lanket. Answit, finn ena larestasion redakter an sef pou piblikasion bann foto. Pradeep Poopun, bonzour. Sheila, bonzour. Enn premie kestion, Pradeep Poopun. Ki leson nou bizin tire de sa kes la? Dan sa ka la ki nou pe koze la, nou bizin konstate ki se enn esek total de la par di gouvernman, de Leta, mo bizin dir, e an partikilie de lapolis, dan lafason ki li amenn sa lanket la. E veritableman, se enn kamoufle pou lapolis. E mwa, mo kapav dir, dan mo konesans, se la premie fwa ki le zire, a linanimite, nou ena nef zire dan ka kriminel, tou le nef, san exsepsion, pa'nn fer konfians lapolis, inn trouve ki lapolis inn fayir dan zot travay, e tou le nef inn trouve ki sa de akize ki lapolis inn met devan lakour, lapolis inn vini e pa'nn kapav konvink okenn sa bann zire la de la kilpabilite sa de personn ki ti akize dan sa zafer la. E la, mo swete ki lapolis, le komiser de polis e osi bann responsab politik tir bann leson e amenn bann mezir korektif ki bizin. Enn de bann kestion ki finn souleve dan parlman sa semenn la, se le sistem de zire. Padre Poupin, eski ou ti kapav explik nou kouma sa pase exakteman? Sela, bann zire avan tou, se bann dimoun, bann sitwayin, parey kouma mwa avek twa. E anfet, mazorite bann adilt morisien, zot kapav enn manm di zire. E zire, se enn sistem kot se le reprezantan di pep ki ziz enn dimoun ki inn akize. E sa, se enn sistem ki exis depi boukou letan, boukou bann ane, ki nou ena mem an Angleter, kot se pa lakour, le mazistra, ki pourtan enn om de lwa ki bien konn lalwa, sistem la prevwar ki se bann dimoun sinp, parey kouma mwa, kouma twa, ki asize, e se sa bann la ki pou deside si enn dimoun parey kouma zot, koupab oubien inosan. Dan enn ka kriminel, nou ena nef zire. E pou enn dimoun trouv koupab, fode parmi sa nef dimoun la, omwin set ladan donn enn verdik de kilpabilite. Si le zire trouv, par exanp, 6 a 3, oubien mwins ki sa, lapersonn pa pou trouv koupab. Me isi, dan sa ka la, seki extraordiner, se pa inn ena mem enn zire ki'nn trouv sa de akize la koupab. Ki vedir ki se a 100% enn esek pou lapolis. E la, zordi ki nou pe trouve, olie ki nou trouve efektivman ki pa bon dan le sistem de linstriksion de lanket, le gouvernman pe dir se sistem la mem pa bon. Anfin, sa nou pou gagn lokazion pli tar revinn lor la. Me mwa, mo krwar ki se enn move signal ki nou pe anvwaye, kot set fwa si, olie nou get, nou koriz nou erer, nou pe vinn fer krwar ki se sa set, nef zire la ki responsab si enn dimoun pa'nn trouve koupab. Me mwa, mo krwar se inzis vizavi sa nef manm di zire la. E kan nou pa pe realize ki anfet, erer oubien bann mankman ki ena, se dan kote lapolis e dan lafason ki lapolis inn fer so lanket. Ki laverite? Ki laverite? Ki laverite? Ki laverite? Ki laverite? Mahen Jhugroo, bonzour. Bonzour, Sheila. Mahen, ou finn poz boukou kestion dan parlman lor bann gaspiyaz fon piblik ki fer dan plizier institision, kouma dan MBC, dan Wastewater Authority. Ki linformasion ou ena pou donn lapopilasion lor la? Se mardi dernie, mo'nn poz enn kestion Premie Minis. Kisannla pa rapel le fame skandal de Pepsi Saga Hungama? Kot finn ena gran, gran skandal, e le Premie Minis ti dir, dan enn repons poze an 2009, zwiye 2009, mo krwar, kestion B871, Premie Minis ki dir, se ki li pa pou toler sa e li pou avoy sa l'ICAC. Mwa, mo ti panse ki le Premie Minis serye, ti pou avoy le ka l'ICAC. Zordi, nou trouve dan repons Premie Minis ki misie Ambanat Moussa, mo pa kone ki relasion li ena avek sa gouvernman la, silvouple, pe gagn 50 450 roupi par mwa. E li sispann depi 2009 ziska zordi, pe kontigne pey li 50 450 roupi par mwa. E dan repons ki zot inn done dan parlman, ki mo pa konvinki ditou avek repons Premie Minis, zot dir ki komite disipliner finn met on hold. Me zot pe kasiet de rapor Vélien ki'nn sorti oktob 2011, swit a kes de Madam Amir. Reine Amir so kes, e ou, lepep, ou finn temwagne ki vites le ka de Reine Amir, komite disipliner finn pran aksion kont sa madam la. Par kont, le ka de Ambanat Moussai, ziska zordi, pankor pran desizion. E dan lot repons ki li dir, ena bann 15, mo krwar anviron 15 criminal charges, right, ki pending dan lakour, e Misie Dan Calican vinn dan radio lindi dernie, kan mo finn intervenir, li dir, pe atann kes lakour fini, lerla, isi pou pran desizion. Me touzour kabri pe manz salad, peti kopin touzour pe gagn 50 450 roupi, ki ou ti lepep ou pe kontribie depi ou pansion, depi ou saler, toulemwa ou pe kontribie. A skandal, mo'nn montre ou enn anba Nat Moussaye. Mo donn enn deziem ka de MBC kot mo ti poz lakestion avek Deputy Prime Minister kan Prime Minister pa ti dan pei. Sheila, explik mwa. Nouvo batiman MBC. Ou ena lafors polisier, ofisie de polis ki kouma enn sekirite laba. Anplis de sa, ou ena bann solda SMF ki baze laba. Ou kone met CCTV kamera partou, Sheila? Anplis de sa, Sheila, li met security door lock, lock sak kod dan sak serir dan MBC. Sa kantite sekirite la, mo krwar dan biro Premie Minis pena. E ki donn mwa so, se ki zot rekrit security officers, Sheila. Mo'nn poz lakestion, Deputy Prime Minister pe vinn defann indefandab. Be mo poz mwa lakestion, lapolis pou vey kisannla? SMF? SMF pou vey kisannla? Security officer? Be ki pou fer ek CCTV kamera? Ki pou fer avek security door code ki mete dan sak laport ki ena dan MBC? Mo dernie klou ki mo'nn avoy Deputy Prime Minister, mo dir li, ou kone, parmi bann security officers ki MBC ki'nn pran, ena ofisie ki'nn met deor, li pa mem okouran. E ou kone ki finn met deor, Sheila? Tout lapopilasion kone, Prezidan Hansard inn rantre, inn al kokin lapoud dile. Ala travay ki security officers pe fer dan MBC, ala gaspiyaz. Koumsa, gaspiyaz, rekrit bann peti kopin, peti kopinn, dan tou departman ou pe trouve. E zordi, de zour an zour, rapor lodit inn montre ou ki kantite gaspiyaz ki pe fer. Enn kestion mo ti poze. Dan konferans ki ti tenir lie konsernan konferans de ICT BPO, lepep finn tande sa. Inn depans plis ki 1.2 milion roupi pou fer enn dine de gala, Sheila. Eski ou panse ki zot manze, Sheila? Enn dine de gala, depas 1.2 milion. E pa fini, Sheila. Kan inn fini dine, ki ou krwar inn arive? Masaz. La ou 227 000 roupi. Zordi, lodit inn vini, inn montre sa minister la, ki sa konferans la, kot ena gaspiyaz, koumsa enn seri gaspiyaz. Wastewater. Nou kone ki finn pase. E nou kone kouma kan enn proze pe fer, kouma dan Plaines Wilhems, Wastewater Management, so proze ki li'nn fer, inn kout lao 700 milion roupi le kontra inisial. E travay pankor fini. Nou pran lot proze ki zot pran dan Baie du Tombeau, 250 milion roupi, preske 1 miliar roupi, travay pankor fini. Sa montre ou ki enn gouvernman iresponsab e zot pou bizin reponn. Parski inn fer tender sa. Ou pa kapav aster an kour de rout, ou pe sanz kiksoz ki pa korek. Parski tou sa bann bidders ki ena la, zot tou ti bizin gagn mem egalite de sans. Me nou kone ek sa gouvernman la, ou bizin atann de tou, Sheila. Zordi, rapor lodit montre ou ki kantite gaspiyaz ki ena dan diferan minister, e kan mo tann sa bann minister vini, vinn koze, ah, lodit pa pe fer so travay. Mo dir, asim zot responsabilite sakenn. Parski lodit kan sak lane, li fer so travay kouma bizin fer, Sheila. Li montre sa lepep la kot ena bann gaspiyaz, e nou finn etone ki olie met lord, zordi pe vinn pli pir. Mo pa trouv personn, apart ki nou gagn Sani Roodjagnath ek Paul Bérenger, ki bizin repran sa pei la dan zot lame e remet enn lord, arete gaspiy fon piblik. Parski avek le Parti Travayis, zot pou fini dilapid tou nou fon ki nou ena. Ti lepep pou vinn pli mizer. E nou kone ki kalite mizer sa ti lepep la pe pase zordi. Mahen Jhugroo, mersi boukou. Mersi Sheila, mersi twa. Azordi, nou pei pe viv enn sitiasion tre difisil. Mem o nivo internasional, nou limaz finn fini gate. Law and order ape deteriore. Koripsion partou. Magouy, gaspiyaz pe kontigne. Lor sa bann parol la, mo les zot reflesi, mo dir zot mersi e a la prosenn. Sa se nou.